Hello guys, make una come again o, another matter don come. Davido baby mama Chioma and her alleged new bobo don carry knife divide their relationship o. Alright guys, na welcome back. So Chioma and her alleged new boyfriend wey im name na Kevin Adesina don break up o. People wey e never tey wey be say dem dey do lovey lovey wey dem hook. Now many people don talk say this guy sef, say na yahoo yahoo guy na im be. Even Kenya sef, dem don ban am from the country. Why e be say na good girls na im dey end up with bad guys? Any which way, many people sef don talk say na the man na im throway Chioma, and na so dem dey always talk anytime wey be say two lovers break up, say the man don chop everything finish, e don chop kpekus clean mouth. No, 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 no be for this Chioma matter o. We hear say this Kevin, e get about six pikin, get five baby mamas. Hey, and if dem no fit stay, shey na Chioma na im go come stay? No now. This guy tori, e don spread everywhere like mess, and we hear say na Dubai na im e dey. E just dey Dubai there after Kenya bin ban am. Una remember how we talk say, how we take know this story? Na one blogger wey im name na Kuti Juice wey bin open Chioma nyash talk say Chioma don get new bobo and na Dubai the guy bin base, and the relationship sef e tight wella. And na that time na im Davido bin buy confirm Range Rover for im babe wey im name na Ama Reginald. Everybody just dey do their own do, dey do, dey go. Una know say Davido bin yarn say anybody wey im get like this, na Range Rover na im go fall on top am. Na why him fall the Range Rover on top Ama Reginald. Make una check am now. So im say, before you tell me yes or no, see the Range Rover wey I bring for you. Why the babes no go say yes to you, Davido? Your wahala sef is too much. Na you dey make dem dey come, you dey give dem belle, dey come, dey give another belle, batch by batch like NYSC. Even other celebrities sef, na so dem dey do. Na why Chioma come carry herself go Dubai o, go find her love. This one wey Davido don find im own love, make Chioma go sef go find im own love. But she no know say wahala go be like chicken pox. Now sef, Chioma and this Kevin, they don unfollow themselves as we see am. As e be like this now, e be like say Chioma dey single o, but we no fit talk whether she don hook up sharply again. Na no celebrity life na. So, sure, or whether she don come back to become single baby mama. Make I yarn una how dem take open this Kevin nyash, because as e be like this, na people wey know people na im dey talk. So dem say he is currently in Dubai, which is a mystery, just as he mysteriously entered Kenya the second time, even after he had previously been banned from entering the country for at least a period of 10 years. He has six kids with five baby mamas. While he lived in his home country, Nigeria, he used to be an active member of cultism. Presently, he is not able to travel out of Dubai. Kevin is a very notorious and dangerous street boy, and honestly, I fear for whoever he bears grudges with. He can go any length. He just threatened someone's life in Dubai, and it's scary. At least we at Kuti Jews, knowing a little about him, we are scared. Ah, wow. Even me wey dey read this one sef, the thing just tire me o. Ah, how you go dey threaten person life just like that? Na wow, you dey Dubai, you dey threaten somebody life. How e come be say you no fit travel comot from Dubai? Na wow. So tomorrow now, we go hear say Chioma don collect first class woto woto for her face for Dubai there. Thank God say una don break up sef. We go come dey hear and we go come begin dey shout justice for this, justice for Chioma, justice for that. And I know say we Nigerians, we too like justice for this, justice for that. On top reaction sef, this one say make una leave this girl alone. This other one say, I hear say the man dey share pregnancy like souvenir. Na true? Aha, na wow, people get mouth sha. This other one say about the tattoo on her hand, what will she now do to it? This one, all of una dey ask questions like this. Even Omowunmi wey sing "If you ask me," she no go even know. Alright, now make we look other reaction sef, because e get as the matter be. This one say she go run come back to her baby father last last. No be lie. Some say she is the problem. Some say laugh my ass out. Was the dude planning to keep her? Entanglement with mutual benefits. Na so. No wonder Davido dey hail am lately. Best chef in the world. Oga, shut up. You wanna come back? Never go put ring until she leave you for market. Alright, guys. Chioma matter and Davido, no be today o. Today, Davido go hail Chief Chi. Tomorrow, e go hail Ama Regina. Tomorrow, e go hail Sophia. Una know say Chioma family sef, especially the papa, don ask Chioma make him stop to dey follow Davido anyhow like flies. Say na bride price na him dem want o, no be all this deceiving up and down. Any which way, celebrity life no be small world o. Now wey Chioma don see Range Rover dey fall on Ama Regina, she go sharply come back Nigeria now. She go say, ah, she don dey miss o. Una know say our women no dey satisfiable. Carry the whole cars wey dey Naija give dem, dem go tell you say you never give dem private jet. Say na private jet na im remain. If you carry private jet give dem, you go still carry money give dem wey dem go take buy fuel, abi na paraffin wax. Make una see Ama Regina na. See how she don scatter Davido dada. Make we dey watch the tori anyway. The tori be like seasonal movie. E be like seasonal movie o. So na here, guys, I go match brake on top Chioma, aka Chef Chi, and her boyfriend wey be say na ex already. Abeg, make una like this video, and thank you guys for watching till this time, and until next time, na bye garri o.